Hello, check, check, hello, hello. Hei ha guai. Halleluiah. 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 Khai le, guai nuam i sa hia, tutung thawhkik pawi dawnnate. Nuam mahmah, tuni in ah, nuam takin ah mate, tuni hi ciang hong tonpih a masa pen in ah biak Pasian in minthanna pahtawina tang masa ta hen. Tuni in ah hih bangin ah, thawhkik ni nuam takin ah mate, picing takin ah i zat theih nadingin ah, masa pen ah Pasian tungah lungdam hang a, bek tham lo in ah, Amanpuri panin ah mate, i nute action biate hi ta leh, hih pan ah, hih sung pan mate, nupi makaite hih veng pan ahi zong mate, kuamah peuh action piate khat vei khut betna pia khawm zen ei guai, lungdam hang ei. Bang hang hiam cih leh action pia cih pen mate, a hun uh bei kul tampi tak, mun khat ah om khawm hian lo in ah, a mun tuamtuam gamlapi lamsap tampi tak bei, hun tampi tak bei in ah, tuni in ah hih bangin ah thawhkikte Pasian a thupi sakna uh mate, tuni in ah amaute nakpi takin ah hih lai mun panin ah pahtawina pia hang ei. In ah, nakpi takin ah nuam hang. Tua tak ciangin ah, ka lungdam mahmahna le ka angtan mahmahna a diakin ah pawlpi sungah Pasian in ah pawlpi thupha hong pia in ah pawlpi sungah lasiam tampi tak mate om in ah, pawlpi ah ZBCM mission ah pawlpi hong kikhawm peuhpeuh pen a bil uh hampha hi ve. Halleluiah. Tuni siapa bang pen lasa khempeuh pen zak nopsa mahmah, na kilawm na kilawm en sei de le maw. In amah zong pen bangci a music lam khawng, la lam khawng siam tuaksa ka hi. Bang hiam cih leh, a key D key khawng ci dau lo in maw, en tel mel lo e. Amah pen la lam zong, solfa zong siam mahmah in um ing. In ah lasate zong a ngaihdan pen kei bang, a lasate ka ngaihsa amah, ka het phei pen kei tha ngah zaw hi maw. In ah nakpi tak lungdam hang pawlpi sungah, tuni hih Easter Sunday, Easter Sunday sungah, thawhkikte sungah, pawlpi sungah lasiam ahi a tuamtuam mate. Pawlpi in ah, tuni ZEM maw pawlpi ah, pawlpi panin ah i lasiam tengel, lasiam tampite lak panin ah, Bawi le Kim Tawngte maw, amau hong na sapsak in ah tua lai mun ah, ei pawlpi aitakin ah gospel a pai hi pai guai maw, amaute maw. In ah, tua ciangin ah, nai nih pawl khawng ah maw, nai nih pawl khawng ah ZCF pawlpi in ah, i lasiam mah ahi, Tha Sing maw, hong na sapsak. Cih dan in ah pawlpi sungah lasiam tampi tak Topa'n hong pia in ah, Bawi hi ta leh, Kim Mung hi ta leh, Tha Sing hi ta leh, Kim Tawng ahi zong, tua ciangin ah, a sa nai vel lo om khinkhin ua, S Muang zong maw, Pa Muang zong pen amah studio khawng na lutlut in a la tampi tak na hi khin mate. In bek tham lo in ah, numei lam ah Mary Huaite, Kim Nute ahi zong in ah, lasiam tampi tak om, nakpi takin ah pawlpi in angtang mahmah hang a, ei sung bek hi lo mate, pawlpi dangten zong hong na mate, hong na deih ngawh in ah mate, hih bangin ah, gospel na na pai mate, a tate Topa'n ah thupha om omna mun ah thupha hong piaksak ta hen. In ah kei zong tuni le kua in ah, Lamka NBC Nazareth Bible College ah sang ka kah lai in ah, la kidemna pawi khat bawl in ah, tua lai mun ah la ka dem, la kidem in ah, ken a nihna ngah, khatna ngah ding ka hi ve, a hang in ah, studio a lutlut khat in ah, hong dem baih cia tua a kia maw a nihna. A nihna na ngah ngei ing ci maw la kidemna. Tua khat zong hong pulak nuam ing ei. Na siapa zong pen la siam mahmah khat hi ci khat maw. In ah pawlpi sungah mate lasiam tampi tak Topa'n hong pia in ah, tuni in ah nakpi takin ah pawlpi ten zong angtang mahmah hang cih Topa'n min tawh kipulak nuam hang ei. In ah, lungdam hangin tuni in ah i hunte zong tampi tak pai khin ta in ah, ahi zongin ah tuni in Topa kammal tomno khat tawh hanthotna mate, thalakna nei khawm nuam hang a. Tuni i Lai Siangtho simna ahi mate Luka Lai Siangtho 24-na, 1 panin ah 35-na ciang bang sim khin hang a. Tuni in ah i Lai Siangtho simte le tuni a mate i zak la kisate hi ta leh, action piahnate kipan ahi zong mate, tua teng zong hoih khop mahmah ta mate. Himahleh tuni in ah Topa kammal tomno tawh tha la khawm lai ding hi hang. Tuni in ah thawhkik nipi hi mah bangin ah, tuni Lai Siangtho telna tungtawn in ah, vekin a sim nawn kei ding a mun khat hong sim kik nuam ing. Luka a lian 24 a neu 6-na sim ni. Luka a lian 24 a neu 6-na. Hih lai-ah amah om nawn lo hi. Kithosak zo hi. Galilee gamah om la, sorry. Amah hih sungah mate hih 16-na maw hih khatna, ena maw sim nuam. Hih lai-ah amah om nawn lo hi cih maw, kithosak zo hi cih. Tuni in ah i simkhiat Topa kammal i tankim ciat Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. Ute naute, leitungah biakna tuamtuam om in ah, a diakin ah tua biakna tampi takte lakah a diakin ah i theih zaw, i theih dingin ah i tam theih zaw ci ni. Buddha ahi zong, Muslim ahi zongin ah a tuamtuam biakna tampite lakah tuni in ah, hih a dang biaknate mate a Pasian uh si in ah thokik ci om lo hi ve. A yang ei ah i biak Pasian pen ahih leh si in ah ni thum tak ciangin ah a thokik Pasian hi ve. Halleluiah. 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 Tuni in ah i nuntaknate sungah tuni in nakpi takin ah lungdam huai ka sa a. Bang hang hiam cih leh, i nuntakna sungah a beisa a, a si khin, a beisa i lametna khempeuh pen tuni in ah Jesu in ah han panin ah mate, a thawhkik mah bangin ah tuni in nang le kei zong i lametna a bei khempeuh tuni in ah sihna pan hingkik a thawhkik mah bangin ah i lametna a si khempeuh Topan hong thokiksak, hong nungtasak kik ding cih pen Topan ah a thakin ah hong musak le hong phawksak ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong theisak ngiat hi. Dena worship sungah Topa ompihna naksia takin ah Topan hong ompih in ah, eite sungah Kha Siangtho na hong sem in ah, guai Pasian pen nakpi takin ah phattak biaktak le guai i hun mahmah zong ama ding piaktak hi mawk hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh aman ah a neih sunsun mate, a neih sunsun a za het lo in ah nang le kei a dingin ah hong piakhia in, leitungah hih a kihhuai leitungah mate a nuam penpen vantung tokhom nusia in ah, hih a nuam het lo hih leitungah mihing bangin hong piang cih mawk pen tua bekbek ngaihsun leng zong guai Pasian hong itna bangzah takin lian hiam. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in ah nang le kei mate amah tawh nisima tonkhawm a, nisima holim khawm a, Pasian mihingte hong piansak lai in ah, mate hong piansak tungin ah, Adam le Eve-te in ah tua Eden huan sungah nuamsa in ah mate Pasian tawh nisim na kiho in ah, Pasian nisim na kalsuan khawm in, amaute in ah puansilh lo hi, neih lam bangmah nei lo hi. Ahi zongin ah Pasian tawh na om khawm ahih manin ah amaute pen a kicing mate, amaute in ah kisap nang nei lo hi ve. Halleluiah. Nuamsa mahmah kim lai in ah Satan in ah hong ze-et in ah mate, tua mawhna sungah i lut tak ciangin ah tuni in tua mawhna in ah Pasian tawh hong kigamlasak a, tua mawhna in ah Pasian tawh gamlapi hong khen in ah, tuni in Rom Lai Siangtho sung bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh mawhna thaman hong piak in ah sihna hi ci hi. Tua mawhna thaman in bang hiam cih leh tawntung sihna. Tuni in i pian a kipan in ah mate, i nu gil sungah i om laitak nangawn in ah David kumpipa in bang ci hiam cih leh, kei pen mawh neisa ka hi ci mawk ahi ve. Bang hang? Tuni in tua Eden huan pan a mate hong paisuk mawhna hangin ah, ahi zongin ah ute naute, Rom a lian 6 neu 23-na simsuak lai leng, ahi zongin i Topa Jesu Khrist tawh i kipawl manin Pasian hong piak khong pen nuntak tawntungna hi ci ve aw. Guai, khut penna tawh Topa pahtawi khawm zia ni. Halleluiah. Pasian hong piak khong pen in nuntak tawntungna hi mawk hi. Halleluiah. Tuni in ah ute naute, hih lai munah Lai Siangtho in ah i simna Lai Siangtho i et tak ciangin, Jesu nang le kei mawhna tangin ah a nuntakna hong piakhia in ah, sitna het lo in ah singlamteh tungah a hihna khempeuh hong piakhia. Johan in ah Jesu tuiphum ding laitakin ah vantung panin ah Kha Siangtho pakhu bangin hong kumsuk in, vantung panin ah aw ging nasia mahmah khat hong ging in ah, ka lungtang a tuak, ka lung hong kimsak ka tapa ci-in ah pulak hi. Ahi zong nang le kei mawhna, mawh bang het lo, mawh nei het lo Jesu tungah hong tun tak ciangin, hong om tak ciangin, mawhna le Pasian om khawm thei lo ahih manin, singlamteh tungah nang le kei mawhna thuakin om laitakin, Zei Pasian nangawn in ah taisan hi. Bang hang hiam cih leh ama tungah mawhna, nang le kei mawhna om ahih manin Pasian nangawn taisan in, Jesu in bang ci? Bang hang kei hong taisan na hiam, mate? Tuni in ah kua hang hi lo in ah, tuni in nang le kei hang hi mawk hi. Nang le kei hangin a nuntakna khempeuh singlamteh tung hong thuak in, tuni in a nuntakna khempeuh hong pia in, a pang pan teipi tawh kikhawh in, sisan le tuite luangkhia in ah, tuni in nang tawntung nuntakna damna i ngah nadingin ah, tuni in ah Jesu in ah man piak kul het lo in ah, a luangkham in ah na nuntakna, nang le kei nuntakna Topa in hong leiso hi. Halleluiah. Halleluiah. Singlamteh tung kikhai in hong si in, ni le khate nangawn zong en ngam lo hi-in ah, a nuntaknate hong pia in, hong kivui a, ahi zongin ni thum a cin tak ciangin ah, Sihna hanten dal zo nawn lo in ah, tho to kik zo, i Topa Pasian hong tho kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai munah zingsang in ah Mary le a lawmte in ah daihawh ding in ah Jesu a si, Jesu han ah pai in ah, amah amah va mu in ah, paknamtuite tawh zut in ah, amate ci in ah zingsang amaute a pai. Zingsang in ah Jesu luanghawm mu ding in ah a pai ahi uh hi. Marku Lai Siangtho i et tak ciang bang ci hiam cih leh, hih Mary le a lawmte in ah hanhawh ding a pai laitakin inn panin ah paikhia khinta. A han tung nai lo lamkal ah a pai laitakin ah bang ngaihsun kha uh hiam cih leh, ka laisai lawmte guai ei, i pai mawk ahi ven. Han na kikhak ding a, na kidal ding, han kong kikhak cip ding a, tua han kong kuate in hong lakkhiatsak ding ahi hiam? Lai Siangtho siamte in a gen tak ciang bang ci hiam cih leh, hih Jesu sihna tua han kongpi pen Rome galkap nih le thum in a hat mahmah, nih le thum nangawn in zong a lik kenken ci mawk ahi ve. Tua numei pawlkhat ten tua pen lik zo het lo ding, amau thei tel luai mana, guai ei, pai ta hang a, kuan tua han khuk hong likkhiatsak ding ahi hiam ci in ah amaute kikum hi. Ahi zong bang ci hiam cih leh amaute in tua nangawn zong phawk nawn lo, don nawn lo in ah, Pasian a itna a ngaihna lian lua mahmah, lian lua mahmah ahih manin ah, Jesu muhnopna lungsim, a lungsim tawngah kidim ngiat ahih manin ah, bangzah takin ah kikhak mah inteh, pai ding hi hang ci in ah hong kalsuan, hong paikhiat tak ciangin ah a kongpi pen honsa in om mawk ahi ve. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Ute naute, tuni in i masuan, i maban, i kalsuanna i na khat peuhpeuh tuni in i zuen maban, mate, i kalsuanna khat peuh i zuen maban tuni in ma kikhak i om kha hiam? Tuni in Jesu mitsuan in itna tak tawh, lainatna tak tawh, Pasian kiang zuan in Topa ci in ah itna tak tawh, sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bang Topa nangmah hong lunggulh ci in, lunggulhna tak tawh Mary le Mary te lawmta bangin ah na kalsuan leh Topa na mai-ah a kikhak kongpite honsa na koih hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Sihna hanten dal zo nawn lo. Hei, Jesu thokik zo hi. Halleluiah. Amaute inn sung, khan sung lut tak ciangin ah, Jesu na na om nawn lo hi. Tua thu nungzuite kiang pai vingveng in ah va ngen a, nungzuite kiangah i Topa Jesu tho om nawn lo hi, a luang om nawn lo hi cih tak ciangin ah, Peter zong mate lunghimawh hi, um vet lo ahih manin Peter zong va tai pai tingveng in ah tua Jesu han ah a pai tak ciangin Jesu na om nawn lo takpi hi. A puante bek na om in, tua ciang amah zong kileh kik vingveng in ah, aw, Jesu om nawn lo hi ci. Nungzuite patau hi. Nungzuite a lungmang hi. Tun en mate, i cih ngaihsut tak ciang en a tangthu thei i ciang a, i tel nop hang, nungzuite a dingin ah telhak mahmah ding hi a hun laitakin ah. Lungmanhuai hi mate nungzuite a dingin. Ahi zongin ah Jesu in bangci nungzuite kiang mah a ngen a pulak lo hi lo ahi ve. Kei pen ni khat ni tak ciangin ah, kei pen ka si ding a, tua khit tak ciangin ni thum ni-in ah ka thokik ding hi, mate, ci a pulaksa hi. Ahi zong nungzuite patau in ah lungmang in ah om a, pawlkhatte mate Peter le a lawmte bang gen kuh ding mah in ah a nasep lui mah lamzuan in ah pai hi. Ahi zongin ah tua bangpi mah tuni in Jesu hong itna lian lua mahmah ahih manin ah, amaute kiang mah hong kilang kik veve mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. En khat vei tak ciangin ah Jesu hong itna, mi ngenna ciang a thei mah ve aw, ahi zongin ah i nuntakna tengah it zah ding zah in it zawh loh hun laitak nangawn in ah tuni in ah Jesu na kiangah om den hi. Halleluiah. Jesu nang hong it hi. Halleluiah. Jesu nang hong it hi. Halleluiah. Nungzuite kikawm in ah thu ngen in ah om laitakin ah Jesu amaute laizangah hong om, hong kilang in ah, mate, nungzuite in ah, aw, lau in ah om hi. Hi lo hi, lau kei un kei. Jesu mate, keimah hi. Hong pai un, hong lawng un. Kei pen hong ngensa mah bangin tu-in a thokik ka hi, ci-in ah a ngen tak ciangin James bang pen mate um lo ahi ve, bang ci hiam cih leh, ka khut mahmah ka lawng kei leh um keng ci mawk ahi ve. Tua ciang Jesu in bang ci, James kiangah, hong pai in, hong lawng in, ka khut hong lawng in, ka khut pawnte a kihih, a kisik kilh tawh kilhna khut pawnte hong lawng in, ci-in ah hong cih tak ciangin James va pai in ah hong lawn hi. Ahi zong Jesu in bang ci hiam cih leh, hong mu a hong lawngte sangin ah hong mu lo a hong umte thupha ngah zaw ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in nang le kei in ah, aw Topa, nang kei a dingin ah hong kipia khia, kei tuaktak ding singlamteh tungah hong thuak in, Tunin tua sihna in len zo lo, tunin hong thokik taktak Topa nangmah lungdam sing e ci-a upna tawh sang a. Halleluiah. Halleluiah. Johan Lai Siangtho lian 11na bang ci? Jesu a um mite, mate, a sih hangin ah nungta kik ding hi ci. Halleluiah. Tu laitakin ah a beisa i nuntaknate sungah, mate, innkuan sungah hong nusia i sanggam i u le nau tampi tak om hi. Nung mahmah in zong pawlpi sungah patung in ah leitung nuntakna hong nusia hi. Ahi zong tunin thu um mite hi le maw guai, tunin a sih hangin ah nungta kik ding. Halleluiah. Tunin tua etsakna Jesu mahmah zong hong si in ah hong thokik mah bangin, ni khat ni tak ciangin ah hih a muat thei pumpi pen nuntakna tawh Topa'n hong khel ding a. Halleluiah. Halleluiah. Muat thei lo pumpi hong suak ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah ute naute, Pasian hong itna lian lua hi. Pasian in ah bangzah takin hong it hiam? I Topa Jesu in ah nungzuite bang mate, aw Topa, hong tai, i Pasian hong nusia tai uh maw ci. A Lai Siangtho simsuk lai leng, tuni Lai Siangtho simna en leng, Emmaus lamah zuan mite nih bang mate, lawmta nihte bangin ka laisai guai. Rom kumpi dingah i ngak lahlah Messiah in lah mate, hong nusia ta bang ci ding ci om laitakin ah Jesu amaute tawh tonkhawm ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Amaute tawh tonkhawm in ah bang thu hiam na kikup uh a cih tak ciangin amaute, ka laisai, bang thu na ci? Tu laitaka thupiang Rom gam sunga thu hi zahta thuthang thei lo na hiam? Ci-in ah Jesu thu genpih kingen khawm, ngen khawm in ah hong pai, hong pai in ah hong kalsuan khawm uh hi. Ute naute, Pasian in ah tuni-in eite tawh hong omkhawm den Pasian ahi hi. Halleluiah. Ama thu kingenngenna munah, ama kiphatphatna munah, ama kipahtawitawina munah Jesu nuamsa hi. Halleluiah. Halleluiah. Amaute in Pasian thu tawh kikom to, om toto, om toto a, tua leh a tun nading khua hong tun tak ciangin a paisuak ding bangin ah Jesu hong kineih in, ahi zong nungzuite in ah hong pai in, hong tam in, khua zing ding tai ci tak ciang tam in ah tua lai munah an ne khawm uh a, tua lai mun panin ah Jesu ahihna hong phawk in, hong phawk tak ciangin ah Jesu mang hi ci. Mate, tua lai sung et tak ciang kimu. Ute naute, tuni-in bek tham lo in ah Jesu hong thawhkik tak ciangin ah leitungah ni 40 vilvel bang a nungzuite tawh kikhawl in ah, ngasate em khawm in ah, kalsuan khawm in om khawm uh a, Jesu vanah hong kahtoh ding tak ciangin ah a vaikhak thupi mahmah khat om in ah, tua in bang hiam cih leh, note pai kawikawi unla, lungdamna gospel thu pulak in ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui na kiphum un. The Great Commission, mate, mission nasep a lian penpen in ah bang hiam cih leh, thu um lote lakah pai a, Jesu gupna thu ngen a, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui phum ding cih pen Jesu in a vaikhak hi. Hih lai nungzuite in ah bangci, Topa, nang om kei lecin ko bangci kalsuan nawn ding, bangci nuntak nawn ding, bangci kalsuan nawn ding, ni thum sung bekbek na om loh zong ko nga beng a pai kik hi ve, hong bangci mawk ding ci-in ah nungzuite patau in ah lungkham in om in, om a, ahi zongin ah Jesu in bangci hiam cih leh, lunghimawh kei un, patau kei un. Tuni-in note om nading bawlkhol in kei ka pai ding a, ahi zongin ah tuni-in note tawh hong omkhawm ding Kha Siangtho kong sawl ding, Topa in ci hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in ah tuni note Jerusalem biakinn pi-ah na ngak unla, a hun a cin tak ciangin ah Kha Siangtho in ah note laizang om in, tua Kha Siangtho in ah na tel loh thute hong telsak ding a, na sep zawh loh thute, na tel zawh loh thute hong semsak in ah hong bawlsak ding hi ci. Halleluiah. Bek tham lo bangci lai hiam cih leh, misite thosak in ah, damlote damsak in, nasep na lianpi tak mate, kei gumte in ah kei a sepsak a kanzaw nasep na sem ding uh hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen bang tha tawh hiam cih leh Kha Siangtho tha tawh hi ngiat ahi ve. Halleluiah. Kha Siangtho tha tawh tuni-in ah eite in ah a sem ding hi hang. Halleluiah. Tuni-in ah bangzah takin a hampha hiam i nuntakna? Tuni-in han sungah a om nawn lohna pen tuni-in ah nang le kei in ah tawntung nuntakna i ngah theih nadingin ah a nuntakna hong pia, hong thokik Jesu hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuni-in i nuntaknate sungah khatvei tak ciangin ah mihing itna tawh Satan pen a gu ding, a susia ding, a that dingin hong pai hi ci-in ah Johan Lai Siangtho sungah a ngen mah bangin ah i upna khawng khat veivei mate, hong khamuang losak mate Satan in. Ahi zongin ah tuni-in i tel mahmah dingin ah tu mah ei kum 2000 ma-in ah tuni-in i mawhna panin ah, mate, hong tankhia i Topa Jesu. Pasian a it mahmah Tapa khat bek leitung hong sawl in ah, tua Tapa in ah nang le kei gupna, tawntung nuntakna i ngah nadingin ah a nuntakna pia in, singlamteh tungah a nuntakna pia in nang le kei hong tan hong lei khin zo hi cih pen i phawk ding. Halleluiah. Halleluiah. Hong pia pan hong pia khin ta. A sem ding pan sem khin ta. Tuni in nang le ken bang i up a i san ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah hong lawng, hong lawngte sangin ah, hong mu lo a, hong lawng lo a, hong umte in ah thupha ngah zaw ding a cih mah bangin, nang le kei in ah tuni in hih Topa hong itna, Topa hong hehpihna, aw, Topa lamdang si nong itna. Topa kei lellel, Topa nong itna lamdang zen si e. Topa kei lellel, phawktak het lo, ngaihtak het lo hi ta leh, nong itna, nong ngaihnate Topa lian lua. Aw, Topa lamdang zen si e, ci a. Halleluiah. Pasian pahtawitawi ding hi hang. Halleluiah. Pasian phatphat ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni ute naute, i nuntaknate sungah a sicip, i maban, i zun maban, innkuan sung sepna bawlman mabante tuni in Jesu Khazih sihna panin a thawhkik mah bangin tuni in a sicip na daupai lohna mate khempeuh tuni in ah hong hingkik ding a, maban ah Topa in maban limci hong pia ngiat, hong pia ding hi ta hi. Halleluiah. Lawhcin lote lawhcinna Topa in hong pia ding ta hi. Halleluiah. Zuan nei lote hong zuan hong pia ding hi ta hi. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni guai. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute tuni in i nuntaknate, Topa hong itnate khatvei lungngai khawm kik in ah, worship team teng pai unla, tuni in ah la khat sa khawm in ah, tua sung in ah i vekpi in ah Topa mai-ah i lungdamna zahzah in ah Topa khephung ah khatvei zuan kik in ah Topa pahtawi khawm ding hi hang. Halleluiah. I Topa hong itna lian na lawmlawm e, mate. Tua la sa in ah, tua sung in ah tuni in i Topa hong itnate lungngai in ah, nang a dingin ah a nuntakna hong pia in, tuni in tua Tapa a um mite a si hangin ah nungta tawntung ding hi. Tuni nang le kei zong tuni in ah tua Topa hong itnate khatvei lungngai khawm in ah, Topa hong hehpihna, Topa hong tatkhiatnate lungngai khawm in ah, Topa na la sa khawm in ah, i vekpi in ah ki-apna nei in Topa biakna tungte sawm khawm ding hi hang. Amen. Halleluiah. Mitte si in ah, i khutte lamto in ah, Topa tungah i lungsim khempeuhte sung khia ding hi hang. Oh, halleluiah. I Topa hong itna lian in na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo ka hih lai-in, hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tan ta. Itna sisan hong luangin a hong tan ta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Lungsim khempeuh tawh khatvei lai. I Topa hong itna lian in na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hih lai. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tan ta. Itna sisan hong luangin a hong tan ta. A tan hong bawl lamdang e, hong itna, amen. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Oh, tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisaptheihna pen. Amen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Amen, amen, halleluiah. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdana om in i leng sela. Eima utdana om in i leng sela. Amah i heisan lai a hong itpa. Amah i heisan Khristian ka hi ka lung, nong ka kimna, nong ka kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen Calvary Cross a sisan hong luang khia. Amen, halleluiah. Kei a ding aw ka damna tua sisan. I vekpi Topa tung lungdam kohna nei khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah, Topa lungdam ung. Pa Pasian, Topa nuam ung, Topa na tangte hong in in ah. Pa Pasian, Topa nangmah in kote thu hong in tangte, Topa. Oh, nangmah hong sepsak in ah, hong thuaksak in. Tuni Topa sihna len zo lo in ah thokik in. Pa Pasian, vangliatna tawh thokik in. Pa Pasian Topa, nangmah in lametna thak hong guan in. Oh, Topa, vision thak hong guan in. Pa Pasian Topa, na hoihna thak hong Topa na tate nong kuam manin. Oh, Topa, na tungah lungdam in, nuam in, siangtho Topa tawh hi. Oh, a bei lametna. Oh, Topa, nangmah lametna thak tawh laihsak khin na hih manin nuam in, siangtho Topa tawh hi. Halleluiah, Topa lungdam ung. Pa Pasian Topa nangmah na hoih hi. Pa aw nangmah na lian hi. Oh, minthanna, vangliatna, ukzawhna, pahtawina khempeuh Topa nangmah ko pia hi. Oh, Topa lungnuam ung, Topa na hehpihna ung sing Topa. Oh, halleluiah. Amen. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen Calvary Cross a sisan hong luang khia. Amen, halleluiah. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Pa Pasian lungdam ung. Pa aw, nangmah na tate hong it in ah. Aw Topa, mawhna thaman sih ding thuak ding kim lai. Aw Topa, nangmah in lametna om lo kim lai, nangmah lametna thak hong guan Topa, na tungah nuam in na min siangtho kong pahtawi uh hi. Pahtawina, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangman tang tawntung ta in. Aw tunin Topa nangma biakpiakna sung hong kikhawm mimal kim tungah tua thawhkik vangliatna mimal kim Topa thakin hong tungsak ngiat ta in. A sicip sun mabante, a sicip masun maban khempeuh Topa nangman hong tungkiksak ngiat ta in. Aw Topa vangliatna mimal kim Topa nangma a thakin hong tungsak ngiat ta in. Halleluiah, Topa lungdam ung, nuam ung ei, biakpiaknate nangman nuamtakin ah nong zawhpih a. Dentak ciangin ah Topa ka zat ding uh niangtui le mohte nangman thupha hong piaksak inla, a zang ding na tate pumpi a taksa ding cidamna thahatna nangman hong hisak inla, hong luankhiatna pawlpi nangma hoihna thupha Pa Pasian Topa nangman hong piaksak semsem ta in. Amen. Hih ciang dong Topa nong tonpih na sate tung nong thu ko in, ka neih lai zai hunte masuan hunte nangma khut siangtho sung kong ap uh hi Pa Pasian. Amen. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh hong phat un vantung mi honpi zong. Phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Tuni Easter Sunday Topa maipha sungah hong pai mi siangtho khempeuhte tungah mong nei lo i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa khat bekbek neih hit mah hi taleh, haza het lo a hong pia tua Tapa Jesu Khazih pangpan hong luang thupha hi zongin, nisim eite lam hong lak a, hong makaih a, hong tonpih den Kha Siangtho lamlahna ahi zongin, tuni in hong paikhawm mimal kim tungah Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Amen.